Non mi provocare che ho detto, guarda mi provoca, non mi provocare che devo fare i servizi, non posso stare con te ad abbracciarti sempre, hai capito? Con te parlo. Che c'è? Non ti posso accarezzare per tanto tempo, io c'ho da fare, hai capito? Gattaccio che non sei altro. Scherzando a mamma, però tu mi fai perdere tempo e tu mi fai perdere. Non ti posso stare sempre ad accarezzare, io c'ho tante cose da fare e non mi provoca. Non mi provocare, non mi provocare, non mi provocare, non mi provocare. Sennò ma è vero che non faccio niente. Che cosa vuole? Le carezze, vuole carezze, vuole carezze, vuole carezze. Guarda mi provocare, ma è vero che non mi provocare. Ti sei arrabbiata? Non fai paura a nessuno quando ti arrabbi Una carezza mamma Il bacino Bravo Che bello stai